kite eken, bilmeyim de men a, üçünci ağam qucağına alıp bizi çap kiteyik, podvala kiteyik. A, samolöt ki, İbram, samolöt, balam, bomba tüşecek üstüñize, dey de, anam bağırıy ardından. Oları pomnü ya. İşte, 44 senesi çıqardıqları vaqıtte, bileyim, anam ağlaydı, qucağına bala ne derdi, men a bu sandıq nesini, içinde şeyleri alayım diye ağlay eken. Orayı bileyim men, neçün anam ağladığını. A babam aldırtmaymış, biz qaytıp keleceyik diye. Biz yaqın oturıydıq Taraqtaştan, a aylanma bar da Sudağa ketende, O balaban bir yerdi maña, o-o-o! O yere yaqın, oraya toplanıy, er kes oraya kitiy, orayı körip, közüniñ ögüne, işte. Soñ bizi de ağamlar ketirdiler edi, meni ketirdiler, anam boynuna Quranımız, mına. A bu Quran, e balası, ablamnıñ qoluna bile küçük çemodan, o çemodanıñ içine de mahorka dolu, babam tütün içe eken. Vagonlar içine oturıyıq, ne ketireyler, Şorba, qopqadan, balıq şorbası. Ağam tüşüy çapıp, bir netip, bir bide pişiriy tenekeniñ üstüne. Onı ketirip bir qapım, bir qapım bizlere dağıtıy. Meni bir qadın qucağına aldı, oturayım ondan barabar. Anañıñ yaş balası bar, seni, ke maña dedi, ondan barabar oturayım. Oqçı kolhozına ev berdiler, üzbek evleri. Közüñ ögüne ketir üzbekleriñ able üzbek guvalyasından yapılğan evleri. O suvuq, uje yaz pitti, znaçit. Bir ocaq yaqaylar, onıñ başına epimiz varıyıq. A o qardaşım netiy, ağlay, anam onı qaqıp emdirey, ay, anamı sıtma tuttı. Anam qaltıray-şaltıray balayı emdirey. Babam öldügini bileyim, babam sıması közüm ögüne yoq. Babam ölen soñ, biz başqa kolhoz avuştıq. O kolhozda kedem öldi o. Doquz aylıq oldı çıqqan bala. Kedem öldi. Qış. Ağam onı alıp ketip bir özü mezarlığa kömdi. Sığırlarnı baqardı. Özbekler nasıl müsür saçaylar da, müsür boğday, olarnıñ quşlar aşamasın diye quvdurıylar. Olara öyle işlerdi da. A bile bir parça bide. Anam un ketirecek diye, varıp av pamuğıñ tamırı, qozapayanıñ tamırını yığacaqmışıq da, ondan bide pişirecekler. Ablamı qaldırayım, totay qaq, varıp tamır yığaq. Qaqmay, bilmeyim neçün qaqmay, deyim anam. Kittim çapa-çapa anama. Vardım puntuñ qapısına, yollamaylar meni. Soñ bir qadın, tatar qadını, Kimniñ balasısıñ, dedi. Medineniñ qızıyım, dedim. Anamnıñ adını söyledim. Anam keldi oraya. Ana, ne, tutay qızıña bağırayım, bağırayım da, qaqmay. Neçün qaqmay, bilmeyim. Anam kelince qadar ölmüş. Qarnım şişe ya bile. Ağam bolnitsaya alıp ketti. Olarnıñ bergen ilâcını da qusıp çıqarayım. Yaramay. Bir özbek avratı demiş anama, Medine, sen oña qoy yağını suvda qaynat da, onı içir, o faydalatır, demiş. Soñ öyle yaptılar. Bu ev kibi yer oydı. Oña da bir dene pencere, bir dene qapı qoydı, o evniñ içine, qaç can o evniñ içine yattıq da, balam. Anam yalnayaq, men yalnayaq. Üstümizde yoq, anamnıñ bir yoğranı vardı, yoğranı znayeş çto takoy. A o yoğranı söküp, onıñ üstündeki şiylerden, materiyadan maña anter tikti qoluna i genine tikti. Qorantamızdan bu qaldı. Özbekistana barıp keldi, Qırımda kene de bu Quranımız işte. Ömürimiz bundan barabar keçiy. Episi nettiler, men bir dene qaldım. Bu Quranda baqış maña.